5 bosor swkang o dopha, o jati, o Tiprasa mokol lili lala khe kabwi phunukha chwngno. O dopha, o jati, o Tiprasa mokol lili lala khe kabwi phunukha chwngno. 3 mas ni pore no election nai do. Chwng o election o chwng bujikha, chwngno hamari sabo tu, chini hamari sabo ri, chwng bujikha. 5 bosor swkang o dopha, o jati, o Tiprasa mokol lili lala khe kabwi phunukha chwngno. Phunukha de? Phunugwi chini Tiprasa rok jotono vote riwi ADC o rohorkha. ADC Tipra Motha da tabuk? Tipra Motha da tabuk? Tipra Motha no wngna ble na? Tipra Motha rok chini bagwi kuno kuno khai malangliya. Norokni je osubida tongmani, 5 kg, 10 kg mairum norokno magna da chari mankha sadi. Ma mankha mairum magna da man norok ADC no hoite? ADC no hoite norok mairum magna da man? Ma da man? Norokni bwsa bwtwi chakri da mankha? Lama kaisa ma mankha? Twi da mankha? Kuno rimaya. Phaibai de, 10 minute bagwi phaibai de jotono. कुछ ना कुछ मिलेगा। Ma da mankha norok? Ma da mankha? Ma da mankha? Sabo sakha mo, कुछ ना कुछ मिलेगा। कुछ ना कुछ दिएगा। Ha? Ha? Kuno na kuno norokno rinai himani. Ma da mankha? Last fight. Last fight. Ma mankha norok? Kuno maya. 10 tarik result hoga. 11 tarik na Tipraland milega, Greater Tipraland. Ma da mankha Greater Tipraland? Sabo sabo mankha? Maya. Jotono kok pisani. Jotono chini Tiprasano kok pisani. Yes. Chwng tei kok pisajakliya. Chwng tei kok pisajakliya. Ani rangchakni bukhuk song. Chwng 23 bosor belai mukti rok kwlaio borokni bagwi. 23 bosor norok yango Damsarao, Kanchanpuro, machaya, manwngya, nok kwrwi, huk kwrwi, bwsa thwiwi, bwsa thwiwi, takhuk thwiwi. 23 bosor ang nukukha norokni obosta, mokolni mukti kwrwi. Norokni bagwi. Norokni bagwi mokolni mukti kwlaio. Norokno ang naikha. Bwsa thwikha. Bukhuk thwikha. Chwla bo bwrwi bata bo manya. Jotono ani bukhuk song. 23 bosor. 23 bosor. Norok machaya manwngya. Kanchanpuro norok machaya manwngya. Thokokjakha. 35 bosor CPM bai. Moni pore chwng norokno Amit Shah, Modi ji ni netritwo o norokno chwng tini o jaga settle khai mankha. 24 o norok chwngno vote riliya, 23 o vote riliya. Hai phano chwng norokni logi tongo. Norokni logi tongo. Sabo norokno mai charinai, sabo norokni bagwi kaham khainai, norok ma bujinai ani bukhuk song, khajani takhuk tei bukhuk song. Ta thokokjak bai sidi. Jatini bumungwi, dophani bumungwi, dophani bumungwi kap kapwi, vote nawi. Kuno khaya chwngno. O Tiprasano thokokha. Tei 3 mas ni pore vote nai, ta thokokjak bai di, kuno rimaya. O rangchak song, ta thokokjak bai sidi. Rimang hakai ekmatro BJP rimanna. Modi Prothomono ADC o 6000 police chakri rwna hinwi sao. Khoroksa nwng bwsa bwtwi ma mankha? Maya. Ma da mankha khoroksa police chakri? Maya. Chwngno tei koyek din bisingo police chakri 6500 saroknai. Tei koyek din ni pore 916 jona police chakri o teisa susanai. Chwngno borok hai bangthok kok saya, tatal kok saya. कुछ ना कुछ देगा, कुछ ना कुछ लेकर आएगा, Greater Tipraland देगा। Chwng saya, chwng khai thansa, chwng se prokrito thansa. Chini loge Phuruksa tongnai, Mugli tongnai, Wansa tongnai, Riyang tongnai, Debbarma tongnai, Jamatia tongnai, Nowati tongnai, jottono chwng thansa. सबका साथ सबका विकास। Chini slogan no सबका साथ सबका विकास। Chwng kok samani sai kam bisi khaio khajani tabuk tei bukhuk tong. Norok ta thokokjak bai di, ta thokokjak bai di, chwng prokrito development ma khainai khajani takhuk tei bukhuk song. Tei bisi kok salia, norok bai pal khai mai chalanai, chwng chukdon sabo khainai kebo ta thani. Belai belai hambai, chwng jotono yak tisa bai de. Yak tisa bai de. Yak mosom de, yak mosom de, kaini kaini khai. Yak mosom de, kaini kaini khai. Kaini kaini khai, yak mosom de. Jotono, jotono. Jotono basa bai de. Jotono basa bai de. Jotono basa bai de. Jotono basa bai de. Yak mosom de, kaini kaini khai. Tipra Motha chini bisingo hapmaya jak. Wngya khe phak phunai chini motha o hapwi, chini yapha o hapwi thanai. Mosom de, krak khai mosom de. Tipra Motha no exchange chipre jaga ya chwng. बोलो भारत माता की। बोलो भारत माता की। बोलो भारत माता की। BJP। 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 Narendra Modi. Narendra Modi. Narendra Modi. Nitin Nabin. Nitin Nabin. Amit Shah. Amit Shah. Professor Doctor Manik Saha. Rajiv Bhatta. Ganganagar Mondol.